Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ертӳсем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем, Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Ҫакӑ сехетре вара паян сирӗнпе пулӑп эпӗ, Иван Архипов. Палӑртса хӑвармалла, туссем, паян пуш уйӑхӗн 10-мӗшӗ, ытлари кун. Апла пулсан ҫӗнӗ эрнене ҫӗнӗ вӑй-хӑватпа пуҫлар. Чи малтанах, туссем, хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, илемрен те илемлӗ, сӑпайлӑран та сӑпайлӑ, хӗвелтен те ҫутӑ асаннесем, аннесем, аппасем, йӑмӑксем, эпӗ сире иртсе кайнӑ пӗтӗм тӗнчери хӗр-пикесен уявӗпе саламлатӑп. Сирӗн пурнӑҫра яланах ӑнлану пултӑр. Паллах, ҫемьесенче сирӗн яланах юрату хуҫалансӑтӑр, юратуллӑ пулӑр. Паллах. Тата сире ҫак уявсенче ҫывӑх ҫынсем ырӑ енчен тӗлӗнтерӗҫ пуль тесе шутлатӑп. Тӗлӗнтерме, туссем, нумаях кирлӗ мар. Сӑмах май, нихӑҫан та парнелемен пулсан, иререх чечек ҫыххи, пушӑ юн саккӑрмӗшӗнче каччӑсем сирӗн ҫинчен калаҫатӑп. Тата, паллах, ҫывӑрнӑ ҫӗре юратнӑ мӑшӑр валли вӗри кофе. Ҫапла, туссем, нумай кирлӗ мар тӗлӗнтерме ҫынна. Мӗншӗн эп паян тӗлӗнтермӗш пирки калаҫап-ши? Чӑнах та, майсем пур. Паян эпир, туссем, пӗтӗм тӗнчери тӗлӗнмелли пулӑмсен кунне палӑртатпӑр. Апла пулсан, ҫакӑнпа ҫыхӑнтарса тӗнчери чи кӑсӑклӑ пулӑмсем ҫинчен каласа парас-ха, паллаштарас сире. Ҫулталӑкра икӗ хутчен ҫеҫ хӗвел шӑп хӗвел тухӑҫӗнчен тухать тата хӗвел анӑҫӗнчен анать. Ку ҫуркуннепе кӗркунне ҫӗрпе кун танлашнӑ вӑхӑтра пулать. Астрономи науки тӑрӑх ҫуркунне мартӑн 21-мӗшӗнче ҫӗрпе кун танлашнӑ вӑхӑтра килет. Англи тӗпчевҫисем палӑртнӑ тӑрӑх, ачасем ҫуркунне тата август уйӑхӗнчен пуҫласа декабрьччен хӑвӑртрах ӳсеҫҫӗ. Питӗ кӑсӑклӑ, чӑнах та. Ҫавӑн пекех чылай чухне ҫуркуннехи юрату йӑнӑш килессе палӑртаҫҫӗ. Ҫуркунне этемӗн чун-чӗри вӗлкӗшсе ҫӳренипе, ҫанталӑкпа пӗрле чӗрӗлнипе туйӑмсем ултавлӑ пулма пултараҫҫӗ тет. Чӑнах та ҫакӑнпа килӗшме пулать-ши, тӗрӗссипе каласан? Ҫуркунне хӗллехи сивӗсем хыҫҫӑн ҫут ҫанталӑк вӑранать, кайӑксем юрлаҫҫӗ. Тен, пирӗн те ҫав шалти вӑрттӑн туйӑмсем вӑранаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Иккӗленӳллӗ, туссем, тӗрӗссипе каласан. Япони ҫыннисемшӗн ҫурхи кунсем чи чие йывӑҫҫи чечеке ларнипе ҫыхӑннӑ иккен. Кайӑксен кӗлетке температури этемӗннинчен 7-8 градус пысӑкрах. Сывласа илнӗ сывлӑшӑн ҫуррине кайӑксем кӗлеткине уҫӑлтарнӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кайӑксем ҫынсем пек тарлаймаҫҫӗ. Кайӑксен чӗри каннӑ вӑхӑтра пӗр минутра 400 хут тапать. Вӗҫнӗ чухне пӗр минутра 1000 хутчен тапать. Кӑна хам та пӗлмен, тӗрӗссипе каласан. Тӗнчери ҫунатсӑр кайӑк Ҫӗнӗ Зеландинче пурӑнать. Кивин хӳри ҫук, тӗкӗсем ҫӑм евӗр. Сӑн-пичӗпе, кӗлеткипе кивӗ ытти кайӑксенчен уйрӑлса тӑрать. Ахальтен мар ӗнтӗ Австрали зоологӗ Уильям Кальдер 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ӑна чӗрчунсен шутне кӗртнӗ. Кайӑксем карталанса вӗҫни ахаль мар иккен, туссем, визир курнӑ пулин те ку пулӑма. Кайӑксем карталанса вӗҫнине кайӑк, аш кашни кайӑк сывлӑш авӑрне кӗрсе каять. Ку вара вӗҫме ҫӑмӑллӑх, вӑй-хӑват кӳрет. Карта пуҫӗнче вӗҫекене йывӑр килет, ун вӑйлӑ пулмалла, ыттисене пулӑшса пымалла. Ҫавӑнпа та вӗсем хутран-ситрен ылмашӑнса вӗҫеҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Тата малла паллаштарас газетӑсем. Чарлансем сехетре 160 ҫухрӑм вӗҫме пултараҫҫӗ. Вӑрҫӑнсемпе кӑвакарчӑнсем, шыв чӑххисем сехетре 300 ҫухрӑм парӑнтарма пултараҫҫӗ. Колибрисем кашни вунӑ минутран апат ҫиеҫҫӗ. Кашни кун вӗсем хӑйсен йывӑрӑшӗнчен икӗ хут ытларах нектар ҫиме пултараҫҫӗ. Интереслӗ. Сӑмах май каласан, тӗнчере колибрисем ҫеҫ каялла вӗҫме пултараҫҫӗ. Тата палӑртса хӑвармалла, колибрисем вӗсем тӗнчери чи пӗчӗк кайӑксем шутне кӗреҫҫӗ. Ага. Шоколад ҫынсене пултарулӑхра хавхалантарать иккен. Пылак ҫинӗ вӑхӑтра искусство ҫыннисем картинӑсем ӳкереҫҫӗ, скульптурӑсем ӑсталаҫҫӗ. Нумай пулмасть Франци поварӗ Ален Роби пӗр ача-пӑча лавккинче шурӑ шоколадран 7 метрлӑ башня ӑсталанӑ. Эх, курасчӗ ҫак башньӑна, туссем. Этемӗн пилӗк туйӑм мар иккен. Тӑххӑрах ҫитсе каять. Эпир пӗлекеннисем курни, илтни, тутӑ пӗлни, шӑршӑ палӑртни тата япалана тытса пӗлме пултаратпӑр. Тӗпчевҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, этемӗн тепӗр тӑватӑ туйӑм пур иккен. Пӗрремӗшӗ ӳт сивӗпе ӑшша уйӑрни, иккӗмӗшӗ ӳтпе сыпӑ шалти органсем ыратнине туйни, виҫҫӗмӗшӗ курмасӑрах хамӑр кӗлеткере ӑҫта мӗн вырнаҫнине палӑртни, тӑваттӑмӗшӗ хамӑра пӗр шайра тытса тӑни. Тата малла паллаштарас, хӑш-пӗр невропатологсем этемӗн 20 туйӑмне те палӑртаҫҫӗ. Вӗсем шутне хырӑм выҫни, шыв ӗҫес килни, шухӑша палӑртни тата ытти вак-тӗвек кӗрет. Ҫавӑн пекех чӗрчунсем пур туйӑм, чӗрчунсен пур туйӑм, этемсен ҫук. Тӗслӗхсен акулӑсем электричество уйне палӑртма пултараҫҫӗ. Кайӑксемпе хурт-кӑпшанкӑсем ятарлӑ магнит туйӑмӗ урлӑ хӑйсем ӑҫта чарӑнассине палӑртаҫҫӗ. Пӑшисемпе тӑманасем куҫ уйрӑлмӑхне пула каҫхи сунара тухаҫҫӗ. Чӑнах та эпир ҫынсем каҫхине курсах каймастпӑр. Кӑшт ҫеҫ хӑнӑхмалла, тӑманасем вара питӗ аван пулать. Вӗсем каҫхине вӑранаҫҫӗ, каҫхине вӗҫеҫҫӗ. Илемлӗ пикесем ҫинче каласа парас-ха, интереслӗ пулӑм туссем. Енчен те хӗрарӑма кирек мӗнле апат суйлама ыйтсан, вӑл шоколад, торт е улма-ҫырла илет. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, хӗрарӑм организмне пылак кирлӗ иккен. Пылака вырӑнлӑ ҫини усӑллӑ та вырӑнлӑ ҫимелле туссем. Ытлашши юрамасть. Пыл, шоколад, чернослив, иҫӗм ҫырли ҫула тӑсаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех шоколад юратакан анне пулас шанӑҫ та пысӑк. Чӑнах та кӑсӑклӑ. Диетологсем Е витамина тимлӗх уйӑрма сӗнеҫҫӗ. Вӑл ытларах тип ҫура тата халвара упранать иккен. Пуҫа лайӑх ӗҫлеттерекен ҫимӗҫсем шутне шурӑ шоколад кӗнӗ. Ҫавӑн пекех шоколад стреса ирттерсе яма, кӑмӑла уҫма пулӑшать. Кӑсӑклӑ самантсемпе тата сире мала та паллаштарӑп-ха, туссем. Каламалли нумай, чӑннипе каласан, кунта пур тӗнчери тӗлӗнмелли япаласем нумай. Вӗсене пӗр кунта та каласа пӗтерме май ҫук ҫапла-ха. Халӗ вара илемлӗ юрӑ итлесе курса савӑнар, туссем. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Ҫепӗҫ юрӑ янӑратаҫҫӗ вӑйӑра яшсем. Шӑпчӑк сассипе юрлаҫҫӗ чӑваш хӗрӗсем. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Савнӑ туспа ман пуласчӗ шуҫӑм киличчен. Шӑпчӑк сассине итлесчӗ чунӑм каниччен. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савӑннине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савӑннине. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чӑнах та, туссем, купӑс сасси илтсен пурӑнма та аван, савӑнма та аван. Мӗн ӗлӗк пӗчӗк чухах астӑватӑп ҫак юрӑпа ирех вӑранса кӗтӳ пухма тухаттӑмччӗ. Чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ. Михаил Федоров тавах сан ҫакӑн пек илемлӗ юрӑшӑн. Туссем, тепӗр хут аса илтеретӗп, паян пуш уйӑхӗн 10-мӗшӗ ытларикун. Паян эпир тӗлӗнмелли пулӑмсен кунне вара палӑртатпӑр. Унччен сире шантарнӑччӗ, малла та кӑсӑклӑ пулӑмсемпе паллаштарӑп-ха тесе. Апла пулсан малла итлӗр, туссем, тимлӗ пулӑр. Раҫҫейри пӗрремӗш премике пыл ҫӑкӑрӗ тенӗ. Ку пылак ҫимӗҫӗн рецептне варягсем тӑххӑрмӗш ӗмӗрте илсе килнӗ. Ун чухне хура ҫӑнӑха пылпа, ҫырла сӗткенӗпе пӑтратнӑ. Пыла ытти япаласенчен ытларах янӑ. Каярах пыл ҫӑкӑрне вӑрман курӑкӗн сӗткенӗпе тымарӗсене хутӑштарма тытӑннӑ. Ҫапла. 12-мӗш, 13-мӗш ӗмӗрсенче пыл ҫӑкӑрне тата тепӗр ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Ҫак вӑхӑтран паянхи кунчченхи премӗк сӑн-сӑпачӗ пырать те. Ҫаврака премӗк чи анлӑ сарӑлни. Ӑна ятарлӑ премӗк хӑмипе ӑсталанӑ, ку меслетпе 70 ҫул ытла усӑ курнӑ. Паянхи лавккасем тӗрлӗ тӗслӗ премӗксем сӗнеҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче мультфильмри геройсем те. Ҫавӑн пекех карап е пуйӑс евӗрлӗ премӗксем те тупса илме пулать халь. Паянхи кондитерсем тем те ӑсталама пултараҫҫӗ, чӑнах та. Анчах та премӗке ӑсталас рецепт юлашки 100 ҫулта улшӑнман-ха. Чылай япалана алӑпа тӑваҫҫӗ. Вырӑс премӗкӗ халӑх пуянлӑхӗ, унӑн пурнӑҫӗ. Премӗке халласа вырӑс халӑхӗ чылай каларӑш шутласа тупнӑ. Темшӗн эп шутланипе, ман шутпа, премӗк тесен яланах Тулӑ хули аса килет. Анчах та туссем пирӗн енче те, Чӑваш ҫӗрӗнче те тутлӑ премӗксем пӗҫереҫҫӗ-ха, маттурсем пур, фабрикӑсем те ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмах май, ҫавӑн пек палӑртса хӑвармалла. Пӗлтӗр Раҫҫей чикӗ лешенне 24 миллиард долларлӑх ял хуҫалӑх таварӗ сутма палӑртнӑ пулнӑ. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсем кӑтартӑвӗ самай пысӑкланнӑ. Палӑртнинчен миллиард ҫурӑ доллар ытларах сутнӑ. Ҫӗршыври 50 регион плана тултарнӑ. Вӗсен йышне Чӑваш Ен те кӗрет, кӑна ҫирӗплетсех калатпӑр туссем. Ҫакӑн ҫинчен те апла сюжет пӑхса савӑнар. Республикӑри хуҫалӑхсем ют ҫӗршыва тавар ӑсатассипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ку енпе чӑвашсем Раҫҫейре малтисен йышӗнче. Иртнӗ ҫул ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем плана 2 миллион ытла доллар ирттерсе тултарнӑ. Чӑваш Ен 37 ҫӗршывпа ӗҫлет. Тавар ытларах Китай тӑрӑхне ӑсанать. Пӗлтӗртен Индипе, Сербипе, Греципе тата Японипе килӗшӳсем тунӑ. Канихвет, сӑра, авӑртнӑ ыраш салачӗ тата ытти те. Ют ҫӗршывсене 80% таран тирпейленӗ тавар ӑсанать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал икӗ уйӑхра ҫеҫ вӗсем чикӗ леш енне 2 миллион ытла долларлӑх тавар ӑсатнӑ. Китай ҫӗршывне кондитер ҫимӗҫӗ, аш-какай таварӗ каять. Бельги, Чехи, Германи ҫу тумалли культурӑсене ыйтаҫҫӗ. Ҫӑкӑр тата кондитер ҫимӗҫне чикӗ леш енне ярассипе Чӑваш Ен Раҫҫейре пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнать. Сюжет курса савӑнтӑр пуль тесе шутлатӑп. Чӑнах та Чӑваш Енре ӗҫлекенсем пултараҫҫӗ, маттур, тавара ӑсатаҫҫӗ. Вӗсем Раҫҫей тулашне те, ытти ҫӗршывсене те, Раҫҫейӗн хулисене те, паллах, пултаруллӑ чӑвашсем тата вырӑссем пур-ха. Вӗсемпе савӑнмалла ҫеҫ, мухтанмалла. Тепӗр хут ас илтеретӗп, паян пуш уйӑхӗн 10-мӗшӗ, ытлари кун, туссем. Паянхи кун вара мӗнпе палӑрса тӑрать-ши? Мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Паян Раҫҫей архивӗсен кунӗ. 1720 ҫулхи шӑп ҫак кун пӗрремӗш Петӗр патша архив ӗҫӗсен централизациленӗ системин никӗсне йӗркелессипе ҫыхӑннӑ Раҫҫей ҫӗршывӑн пӗтӗмӗшле право актне, генеральный регламентне алӑ пуснӑ. Унпа килӗшӳллӗн патшалӑхӑн пур тӗп учрежденийӗн мӗнпур документа архивсене тӑратмалла пулнӑ. Ҫак тӗллевпе актуариус текен должность йӗркеленнӗ. Ҫавӑн пекех паян геодезипе картографи ӗҫченӗсен кунӗ. 1920 ҫулта Муркаш районӗнчи Тушкассинче чиркӳпе прихут шкулне уҫнӑ. 1934 ҫулта Шупашкарти Совет Союзӗн паттӑрӗ Ляпидовский ячӗллӗ авиацин спорт клубне йӗркеленӗ. 1956 ҫулта Чӑваш Ен композиторӗсем пӗрремӗш съездне пуҫтарӑннӑ. Композиторсен союзӗн правлени председательне Филипп Лукина суйланӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. 1988 ҫулта Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫӗнӗ корпуса куҫнӑ. 1993 ҫулта Чӑваш Енри ГАИ Шупашкарти Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ. Паян Тарас, Антон, Федор, Николай, Александр, Евгений ятлисем хӑйсен менеликсе палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паян ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсем те пур пуль тесе шутлатӑп. Хисеплӗ хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, эп сире чун-чӗререн ҫуралнӑ кунпа саламлатӑп. Пурнӑҫра мӗн ӗмӗтленсем сирӗн пурнӑҫланса пыччӑр, юратнӑ ҫынсемпе хушшинче ӑнлану пултӑр тата, паллах, кунран-кун сирӗн ҫине ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем пулччӑр. Халь вара сире халласа, сире саламласа юрӑ парне пултӑр. Тархасшӑн. Тӗнчере пурах асамлӑх, ӑраскалӑм ҫӑлтӑртан эс кӗтен кун-ҫула. Чӗремре пурнать ачашлӑх, ҫук телейлӗ ҫын манран чунра сенкер ҫула. Ҫутӑ та таса малашлӑх, халь шаккать ман кантӑкран чӗнсе санпа ҫула. Чӗнсе санпа ҫула, чӗнсе санпа ҫула, инҫе ҫула. Тинех сана кун-ҫулӑмра тӗл пултӑм, ҫак тӗнче тӗлӗнмелле пит савӑк эс манпа. Хӗмӗ чӗрене сана шанса паратӑп, эс упра ӑна ачаш чунпа, эс ман шӑпа. Хавассӑн ҫӗн телей сукмакӗпе утатпӑр, никама манан мар, ыйтатӑп эс ан пар. Мана эс упрасан, савӑнса эс упрасан, эс упрасан. Пӗр санпа анчах эп пайлӑ, сапӑр чун ачашлӑхне эс кирлӗ пӗр мана. Ҫутӑ тунсӑхпа пайлашӑп, курӑн эс чун илемне эп кӗтрӗм пӗр сана. Пурнӑҫра санпа эп пайлӑ, пӗлтерсе ӗмӗтсене чӗрем шанать сана. Чӗрем шанать сана, чӗрем шанать сана, савӑнса сана. Тинех сана. Илемлӗ юрӑ итлесе савӑнтӑмӑр, туссем. Чӑнах та ҫумра юратнӑ ҫын пулсан пурӑнма та кӑмӑллӑ. Тепӗр хут, туссем, сире ҫурхи ӑшӑ хӗрӳллӗ салам ӑсататӑп. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Ҫитес вӑхӑтра вара пирӗн патра хаклӑ хӑна та пулӗ. Хальлӗхе вӑрттӑнлӑх пултӑр. Туссем, эсир пирӗнпе пуласса шанатпӑр. Паллах, кашни ире гороскоппа пуҫлани тӗрӗс пуль тесе шутлатӑп. Хам ӗненсех каймастӑп пулсан та, анчах та гороскопа сӑнакансем пур пуль тесе шутлатӑп сирӗн шутра. Туссем, сире халалласа гороскоп тархасшӑн. Сурӑхсем паянхи кун урамра шӑнкӑрав сасси илтни уяв тенине пӗлтермест. Сирӗн паян ытти кунхи пекех ӗҫе ҫул тытас пулать. Коммерци енӗпе вӑй хуракан сурӑхсен вара хут ӗҫӗсемпе чылай аппаланас пулать. Вӑкӑрсен паянхи кун ӗҫсене васкавлӑрах пурнӑҫлама тӑрӑшмалла. Пӗччен вӑкӑрсем килте тунсӑхласа лариччен хӑвӑр валли мӑшӑр тупма тӑрӑшӑр тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Йӗкӗрешсем паянхи кун ниепле те вӑранасшӑн мар. Ҫавна пула паян сирӗн пӗр чашӑк кӑна мар кофе ӗҫес пулать. Ҫӑлтӑрсем сире юрӑ ярса хусканусем тума тата сивӗ шывпа ҫӑвӑнма сӗнеҫҫӗ. Раксене паян йывӑртарах кун кӗтет. Эсир тума шанса тӑнӑ ӗҫсем пулса пӗтеймӗҫ. Ҫурхи ылмаш ҫанталӑка пула чирлесе кайма пултаратӑр. Чир пусса иличчен васкасарах эмел туянса сипленме тӑрӑшӑр. Арӑслансен паянхи кун асӑрхануллӑрах пулас килет. Тимлӗ пулмасан сире паян улталама е ҫаратма пултараҫҫӗ. Бизнесра вӑй хуракансене вара ӑнӑҫу кӗтет. Хӗрсене паянхи кун кану кирлӗ. Мӗншӗн тесен эсир питӗ хытӑ ывӑннӑ. Хушнӑ ӗҫсене пурнӑҫласа ӗлкӗрейместӗр. Юратура ӑнӑҫу кӗтет. Укҫа-тенкӗне перекетлеме тӑрӑшӑр. Тарасасем хӑйсем Карла атте пек икӗ ӗҫре пустуй ӗҫлесе нушаланмалла маррине паян ӗҫлесе илнӗ укҫапа эсир телевизор ҫеҫ мар, ют ҫӗршыва та канма тухса кайма пултаратӑр. Скорпионсем паян тахҫанхи юлташне тӗл пулаҫҫӗ. Эсир вара ҫакӑншӑн питӗ хӗпӗртетӗр. Пӗр-пӗринпе тӑрӑшсах пӗр чарӑнми калаҫатӑр. Бизнесменсене вара ӗҫпе ҫыхӑннӑ тӗлпулусем кӗтеҫҫӗ. Ухӑҫӑсене паян тӗрлӗ ҫынсемпе тӗлпулусем кӗтеҫҫӗ. Эсир маттурскер вӗсемпе пуринпе те пӗр чӗлхе тупаятӑр. Пӗрне канашпа, теприне ӑшӑ сӑмахпа пулӑшатӑр. Ҫакна пула васкавлӑ ӗҫсем ҫинчен те манма кирлӗ мар. Ту качакисем ҫӗнӗ япаласемпе кӑсӑкланма пуҫлаҫҫӗ тата васкавлӑ инҫе ҫула тухса кайма пултараҫҫӗ. Тӑван ҫине ытла хытӑ тарӑхма кирлӗ мар. Вӑл та вӑхӑтӗнче сире яланах каҫарнӑ. Шывтӑкансен паянхи кун ытларах сывлӑх пирки шутламалла. Чирлессе сисрӗр пулсассӑн тухтӑр патне кайма ан ӳркенӗр. Чиртен вӑхӑтра сывални чире шала яма памӗ. Пулӑсене паянхи кун вӑрӑм ҫул ҫӳрев кӗтет. Сирӗн паян пӗр илемлӗ япала чунтанах туянас килет. Ун ҫине укҫа-тенкӗ тӑкаклама та шел мар. Савнӑ ҫынпа пӗрле чухне юлташсемпе телефонпа сахалрах калаҫӑр. Пурне те ӑшӑ салам, туссем. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Тепӗр хут аса илтерес, паян пуш уйӑхӗн 10-мӗшӗ, ытлари кун. Эп сире унччен шантарнӑччӗ ӗнтӗ, пирӗн патра хӑнара ҫитес вӑхӑтра хаклӑ хӑна та пулӗ тесе. Апла пулсан паллаштарас. Чӑваш Республикин культура министерствин патшалӑх истори архивӗн директорӗ, истори ӑслӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Галина Васильевна Ертмакова. Галина Васильевна, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ пултӑр. Мӗнле кӑмӑлӑрсемпе ман вӑрантӑр-ха? Паян пирӗн паллӑ кун. Архивистсем ӗнтӗ хӑйсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мӗнпур архивистсем патне, чӑн малтанах ветерансем патне каласшӑн, сывлӑхлӑ пулччӑр, телейлӗ пулччӑр, яланах пирӗн патра пырса ҫӳреме вӑй-хал пултӑр. Чӑнах та ҫамрӑксене халь те вӗрентсе пыраҫҫӗ вӗсем, пирӗн ӗҫпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Эпир мӗн те пулин лайӑх япала тусан вӗсем те пирӗнпе пӗрле савӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вот Анатолий Васильевич Выйкин пирӗн руководитель пулса вӑл архив ӗҫне ӗҫӗнче ӗҫне ертсе пынӑ 25 ҫул ытла. Паян кунта пырса ҫӳрет. Ҫавӑн пекех Александр Петрович Петров хӑй ӗнтӗ ҫамрӑках мар пулсан та пирӗнпе пире малалла ӗмӗтлентерсе, ӗмӗт малалли ӗмӗтсе пурнӑҫлама пулӑшса пырать. Хӑйӗн мӗнле каламалла Чӑваш Республикине мала кӑларасшӑн Раҫҫей шайӗнче ҫав вот мӗнле те пулсан ӗҫсем тусан та вӑл яланах шӑнкӑравласа калать лайӑх туни эпир ӑна, начар туни. Ҫав вӑл пире питӗ ӗҫре пулӑшать. Ӗнтӗ ветерансем питӗ нумай, пурне те каласа та пӗтерме ҫук. Ҫавӑнпа пурне те сире сывлӑх, телей, ачасем те юратса малашлӑхне пӑхса усраччӑр тесе каласшӑн. Ҫамрӑксем те питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ пирӗн. Хамӑрӑн виҫӗ патшалӑх архивӗ пирӗн. Тата муниципалитетсен хӑйсен муниципальный архивсем те пӗр ӗнтӗ. Вӗсенче икшерӗн-виҫшерӗн ӗҫлеҫҫӗ мӗнпур районта. Вӗсемпе те эпир тачӑ ҫыхӑнса, ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Тата ведь-ха пирӗн 300 ытла организаципе предприяти, организаци, учрежденисем пирӗн патра хӑйсен докуменчӗсене параҫҫӗ. Унта та каждый организаци ӗнтӗ хӑйӗн архивӗ пур. Вӗсене те ман паянхи кунпа саламлас килет. Чӑнах та, паян пушӑхӗн вуннӑмӗшӗнче эпир архив, Раҫҫейри архив кунне палӑртатпӑр, чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫакӑнта ӗҫ вӑй хуракан ӗҫтешсене, ҫынсене. Эпӗ пӗлнипе, Галина Васильевна, эсир 1985 ҫултан архив ӗҫӗнче вӑй хуратӑр. Чӑнах. 35 ҫул патне. Мӗншӗн архив ӗҫне эсир суйласа илнӗ-ха? Вот темле хам, хамӑн ӗмӗрте, хам ӗнтӗ астӑвасса кам пулан тесен пӗрмаях строитель пулап теттӗмччӗ. Хӗрача, хӗрача пулнӑ пулсан та строитель ӗнтӗ мӗншӗн тенӗ-ши ӗнтӗ ӑна? Илемлӗ, илемлӗ япаласем юратнӑ. Малтан кӗпе ҫӗлекен пулап, портной пулап теттӗмччӗ. Кайран вара ҫав пек Томск хулинче коммунальный строительный техникум пӗтертӗм те анне питӗ чирлетчӗ пирӗн. Тӑхӑр ача пулнӑ. Эп ӗнтӗ аслӑ пулнӑ май вӗренсе пӗтерсе килтӗм те техникум пӑхап та пирӗн ҫурт та кивелнӗ пек туйӑнать, ачасем те ӳссе пыраҫ. Анне те йывӑр чирлӗ. Ҫавӑнпа хамӑр района, Елчӗк районне, тӑван района килтӗм. Унта мана исполкома ӗнтӗ пай пуҫлӑхӗ пулса илчӗҫ. Ҫавӑнтан ӗҫлесе карӑм. Хам пурнӑҫра темле каламалла, архивра ӗҫле, ӗҫле, ӗҫле пуҫларӑм та пӗр зданинчен архива виха пӗрмаях кӑҫта та пулин чердак ҫинче, подвалта вырӑн параҫ. Или унта кивӗрех ҫуртсе параҫ. Елчӗк районӗнче кӑна ҫак архива ӗҫле пуҫласан ултӑ хут куҫса ҫӳрерӗм пӗр ҫӗртен тепӗр ҫӗре. Пӗрмаях мӗн те пулин ремонт тумалла. Кайран республикӑна куҫнӑ хыҫҫӑн татах ремонт тумалли ҫуртсем ҫурт лекрӗ. Ӑна туса пӗтернӗ ҫӗре вырӑн халь документсем илме вырӑн та юлмарӗ. Татах строить тумалла. Вара Урукковӑра пирӗн Урукково ҫав иккӗмӗш ҫуртра ҫурта пачӗҫ те пире. Унта вара виҫҫӗмӗш этажне турӑмӑр. Мӗншӗн тесен вот ҫак 35 ҫул хушшинче, 33 ытларах-ха ӗнтӗ, ҫав ҫул хушшинче хуть те та выставка уҫмалла, курав уҫмалла унта, мӗнле те пулин конференци ирттермелле. Яланах ҫынсенчен ыйтса пире ирттертерӗр-ха тесе ҫӳремелле. Халь ӗнтӗ паянхи кун пирӗн выставка курав залӗ те пур, конференц-зал та пур. Тата актовый зал тетпӗр ӗнтӗ. Унта вӑл та пур. Мӗн пур условисем пур унта паян кун. Хӑнасене те кӗтсе илме пулать ют регионсене ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек. Халӗ реконструкци тунӑ терӗр. Ҫак ҫӗнӗ ҫӗнӗ ҫуртра халь эсир. Халь ӗнтӗ ҫак ҫӗнӗ ҫурта паян-ыран хута ямалла темелле. Унта питӗ хамра кирлӗ хальхи оборудованисем вырнаҫтарнӑ питӗ нумай. Унта лаборатори те тунӑ, реставраци тумалли документсем их вӗсем. Ӗлӗкхи документсене вӗсене упраса хӑвармалла. Самый мӗнле каламалла пирӗн тӗп тӗллевӗ те ҫавӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫак лабораторине турӑмӑр-ха эпир на. Условисем нумай тунӑ темелле ӗнтӗ. Документсен хӑйсен чирӗсем пур тата. Вӗсем вара мӗнле каламалла, аха, нӳрленсе те пӗтеҫҫӗ унта, хӑйӗн хурт-кӑпшанкисем те пур. Ҫавӑнпа дезинфекционный камера тетпӗр, хальччен пулман ӗнтӗ вӑл. Тата ҫак ҫул, нумай ҫул хушши ҫак архивра ӗҫленӗ май хам та туяп ӗнтӗ, мӗншӗн тесен пирӗн хӗрарӑмсем нумайтарах ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак документсене хӑйсем йӑтса ҫӳреҫҫӗ. Питӗ йывӑр ӗнтӗ, йывӑр кунӗпе ӗнтӗ унта нумай документ параҫҫӗ, каялла хураҫҫӗ. Ҫавӑнпа тата ӗнтӗ грузоподъемник те турӑмӑр. Йӑтса ҫӳремелле ан пултӑр. Хранилищӗсенчен ӗнтӗ пирӗн вулав вулав залӗсен те ҫавӑн пек документсем те илсе пырса параҫҫӗ. Апла пулсан халӗ ӗҫлеме ҫӑмӑлларах. Ҫӑмӑллатмалла, ҫӑмӑл пулмалла. Кӑмӑллӑ. Кӑҫал пирӗн Аслӑ Ҫӗнтерӳн 75 ҫулхи уяв ӗнтӗ. Ҫак уявпа ҫыхӑнса сирӗн мӗнле ӗҫсем пулса иртӗҫ-ха? Ӗнтӗ ҫак 75 ҫула кӑна каласшӑн мар. Мӗн пур мероприяти хамӑр республика шайӗнче иртекен мероприятисем хатӗрлене пуҫласан тӗрлӗ структурӑсем пурте яланах малтан ӗнтӗ документ кирлӗ. Документпа документне тупмасӑр юбилей те тӑваймасть, организацисем, предприятисем те ҫавӑн пекех пирӗн ну ку урӑхларах мӗнле каламалла Хӑҫан пуҫланса кайнӑ ҫав предприяти? Ага, вӗсене вӗсене ҫавсем документӗсем шыраҫ. Пирӗн Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарать ӗнтӗ ҫак кӑҫал ӗнтӗ. Кӑна эпир паян ӗҫленипе халӑх патне нумай информаци ҫитерейместпӗр. Ҫак ӗҫе эпир кашни ҫулах туса пыратпӑр. Акӑ аса илсен Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ тӗле эпир кашни районтан пуҫтартӑмӑр ветерансем патне, кашнийӗн патне ҫитсе вӗсене интервью илтӗмӗр. Хальхи пурнӑҫра эпир те ӗнтӗ архивсем аталанса пынӑ май пирӗн те оборудованисем пур, ҫавӑн пек видеосъемкӑсем турӑмӑр тата вӑрҫӑран янӑ ҫырусене пуҫтартӑмӑр, открытки таранчченех. Вот 75 ҫул ҫынсем хӑйсем патӗнче упранӑ ӑна ӗнтӗ чӗре ҫывӑхӗнче тытса тӑнӑ темелле. Ҫырусем. Ҫырусем. Халь вара ҫавсене пире архив хутсене пуҫтарса кӑна ларать тесе каламаҫҫӗ пуль, шухӑшламаҫҫӗ пуль. Ҫавӑнпа та пирӗн патра халь ҫав 75 ҫуллӑх упранӑ докуменчӗсене пырса параҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунне ӗнтӗ татах ҫавӑн пекех эпир мӗнле каламалла пысӑк ӗҫ тӑватпӑр. Халь ҫак малалла ӗнтӗ эпир мӗн вӑрҫӑ ачисем тетпӗр, вӗсенчен интервью илетпӗр. Унтан ҫавӑн пекех ӗнтӗ ачисем каласа панисем, мӑнукӗсем каласа панисем, ҫавсене йӑлтах пуҫтаратпӑр. Вара ӗнтӗ электронный издани кӑларасшӑн. Кашни района хӑйсене хӑйсене ӗнтӗ интервью параканнисене те паратпӑр ӗнтӗ ҫак электронный изданине. И каждый районта ҫак издани пулать тесе шутлатпӑр. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ сирӗн сайта кӗрсе пӑхрӑм та ӗлӗкхи документсене те хӑш-пӗрисене электронлӑ майпа кӗрсе вулама майсем пур. Ҫавӑн пек ку ҫак ӗнтӗ 2002-мӗш ҫулта эпӗ ҫакӑнта директора куҫарчӗҫ те мана тӗп архива, ун чухне тӗп архив тетпӗр ӗнтӗ, истори архивне, патшалӑх истори архивне. Мӗнле-ха ҫынсем программӑсем илеҫ ытти регионсенче ӗнтӗ. Эпӗ ӗнтӗ питӗ тухса ҫӳресе, ытти регионсене кайса ҫӳресе вӗсен опычӗсене мӗнле каламалла ӗнтӗ, пӑхса, курса хамӑр патӑрта пурнӑҫа кӗртес тесе тӑрӑшнӑ. Вара ҫавна пӗр 10 ҫул мӗнле каламалла, ӗмӗтленнӗ япала пирӗн ӗнтӗ ҫак 2019-мӗш ҫулта эпир КАИСа тетпӗр ӗнтӗ программа, ӑна Санкт-Петербургра туса хатӗрленӗ ӗнтӗ, ҫанти специалистсемпе ӗҫлетпӗр. Паянхи кун. Владивостокра ларать пулсан та кунта килсе ҫӳремелле мар, ҫыру ярса тӑмалла мар. Ҫак программа ӗнтӗ опиҫсем те пӗрӗнти пир документ, мӗнле документ упрани ҫинчен ҫав опиҫсе ҫанта вырнаҫтарнӑ та ӗнтӗ. Вӗсем пире ҫавӑн пек заявкӑсем яраҫҫӗ. Килӗнче ларнӑ ҫӗртех ҫак информацине илме пултараҫҫӗ. Ку виртуаллӑ выставка пек пулать-ши вӑл? Вӑл виртуаллӑ выставка мар, вӑл база данных те пӗр база. Интернетпа пӑхмалли. Интернет база ӗнтӗ вӑл. Унта пирӗн хамӑр патӑрта мӗнле документсем упрани ҫинчен те пур. Отчетӗсем те ҫавӑнпах тӑватпӑр. И тата патшалӑх архивӗ, ҫак виҫе патшалӑх архивӗ терӗм, вӗсем хушшинче унччен те ҫырусем ярса парса тӑнӑ пулсан или районсемпе ҫавӑн пек пулнӑ пулсан, калав-ха, мӗнпур документсене ҫак базӑран илме пулать. Галина Васильевна, ман тата тепӗр ыйту пур. Акӑ Аслӑ Ҫӗнтерӳпе ҫыхӑнтарса. Пирӗн вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ вӑрттӑн документсем нумай пулнӑ ҫемек, вырӑсла каласан засекреченные документсем. Тӗрӗс. Хальхи пурнӑҫра эп пӑхатӑп та вӑхӑтран вӑхӑта ҫак документсене уҫса пыраҫҫӗ, пурне те курма май туса параҫҫӗ. Ҫак мӗнле майпа пулса пырать? Истори текен истори сӑмах ӗнтӗ ӗлӗк пулнӑ япаласем ҫинчен аса илни, вӗсене сыхласа хӑварни ҫав истори пулать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен ҫак документсем пирӗн архивра упраман пулсан пирӗн кӑна мар ӗнтӗ вӑл, мӗнле каламалла, Раҫҫей шайӗнчи федеральный архивсенче те архивсенче упранса юлман пулсан паян эпир халӑха нимех те каласа парайман пулӑттӑмӑрччӗ. Раҫҫей мӗнле каламалла ӗнтӗ, вӑрттӑн документ темелле мар ӗнтӗ, секретный документсем. Секретный документ, да. Да, секретный документсем вӗсем пур. Пирӗн мӗнле каламалла ӗнтӗ, хранилище те пур секретный. Унта ӗнтӗ хӑйӗн требованисем, ҫавӑнпа пурне те уҫса каласшӑн мар. Мӗншӗн тесен ҫак документсене эпир, эпӗ, например, хам директор пулнӑ май хам шухӑшланӑ та кӑларса хума яваплӑх. Яваплӑх. Ҫавӑнпа ведомствӑсен хушшинчи пӗрлештернӗ комисси ӗҫлет. Каждый документа пӑхса тухса вот халӑх патне ҫитерме юрать-и, юрамасть-и тесе решенисем йышӑнаҫҫӗ хушусем. Ҫавӑн хыҫҫӑн кӑна эпир халӑх патне ҫитеретпӗр. Чӑнах та пирӗн паян питӗ кӑмӑллӑ калаҫу пырать. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара Чӑваш Республикин культура министерствин патшалӑх истори архивӗн директорӗ, истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Галина Васильевна Ертмакова. Халӗ вара илемлӗ юрӑ итлесе савӑнар, вара калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Эп сана юрататӑп, саншӑн ҫеҫ тунсӑхлатӑп, ӗмӗрлӗхе чунӑм ӗмӗре. Эп тахҫанах кӗтетӗп, юратӑва чӗнетӗп, эп савнине илтсем тепре. Кил чунӑм пуҫӑмра, эс манӑн чунӑмра, ман чӗре ут-хӗм сапса ҫунать. Вӑрттӑнлӑхна уҫсам, ман енне эс утсам, юрату ҫулна шеп ҫутатать. Кил чунӑм пуҫӑмра, эс манӑн чунӑмра, ман чӗре ут-хӗм сапса ҫунать. Вӑрттӑнлӑхна уҫсам, ман енне эс утсам, юрату ҫулна шеп ҫутатать, шеп ҫутатать. Эс кама куртӑн-ши, эс кама саврӑн-ши, чун савни кала-кала мана. Эп телейлӗ санпа тав тӑвап, шӑпама парнелерӗ шанса пӗр сана. Кил чунӑм пуҫӑмра, эс манӑн чунӑмра, ман чӗре ут-хӗм сапса ҫунать. Вӑрттӑнлӑхна уҫсам, ман енне эс утсам, юрату ҫулна шеп ҫутатать. Кил чунӑм пуҫӑмра, эс манӑн чунӑмра, ман чӗре ут-хӗм сапса ҫунать. Вӑрттӑнлӑхна уҫсам, ман енне эс утсам, юрату Ҫулна шеп ҫутатать, шеп ҫутатать. Эс кама куртӑн-ши, пурнӑҫра саврӑн-ши? Куртӑм тупрӑм сана пулманпа. Чунӑм пӗрле пулар, юратӑва упрар. Кил чунӑм пуҫӑмра, эс манӑн чунӑмра, ман чӗре ут-хӗм сапса ҫунать. Вӑрттӑнлӑхна уҫсам, ман енне эс утсам, юрату ҫулна шеп ҫутатать. Кил чунӑм пуҫӑмра, эс манӑн чунӑмра, ман чӗре ут-хӗм сапса ҫунать. Вӑрттӑнлӑхна уҫсам, ман енне эс утсам, юрату ҫулна шеп ҫутатать, шеп ҫутатать. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам, туссем, аса илтеретӗп. Пирӗн патра хӑнара Чӑваш Республикин культура министерствин патшалӑх истори архивӗн директорӗ, истори ӑслӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Галина Васильевна Ертмакова. Галина Васильевна, халь вара тата ман тепӗр ыйту пур сирӗн пата. Кӑҫал пирӗн чӑваш автономи 100 ҫул ҫитнине эпир уявлатпӑр. Ҫак уявпа сирӗн мӗнле ӗҫсем пулса иртӗҫ-ха? Малтан каланӑ пекех ӗнтӗ ҫак уява эпир 5-6 ҫул каяллах хатӗрленме пуҫланӑ. Мӗншӗн тесен пирӗн кабинет министров мероприятийӗнче ҫакна ҫирӗплетсе хӑварнӑ та эпир кӑҫал ҫавӑн пек парне тӑвасшӑн. Ҫак автономи пирӗн те 100 ҫул тултарнӑ ҫӗре книга-альбом тетпӗр. Вӗсене ӗнтӗ мӗнле каламалла ҫак кӗнекене 100 документ кӗрет. Туса хатӗрленӗ-ха ӗнтӗ эпир Паян уже типографи ӗҫлет малалла. 100 документ. Вӗсем халӑхра пулнӑ ӗнтӗ, но чӑн-чӑн, чӑн-чӑн докуменчӗсем вӗсем научный оборота тетпӗр, халь кӑна кӗреҫҫӗ-ха. Ҫак документсене шырама эпир федеральный архивсемпе ӗҫлерӗмӗр. Унччен ҫак Раҫҫей шайӗнчи архивсем патне пит эпир кайсах курайман-ха, мӗншӗн тесен пурте унта унти документсем илесшӗн, мӗнле каламалла, тоже укҫа-тенки те кирлӗ ӗнтӗ, кирлӗ пулнӑ. А юлашки ҫулта каларӑмӑр, вот реконструкци терӗмӗр ҫурта ҫав Урукковӑра туса пӗтерсен, пирӗн Росархивӑн руководителӗ Андрей Николаевич Артизов килсе кайнӑ хыҫҫӑн вӑл курчӗ, чӑвашсем документсем пуҫтарса кӑна лармаҫҫӗ иккен, вӗсемпе тата усӑ кураҫҫӗ тесе хӑй енчен чылай пулӑшу пачӗ. Ҫавӑн пекех эпир ҫак хула 550 ҫул тултарнӑ ҫӗре ултӑ томлӑ кӗнеке сборникӗ кӑлартӑмӑр. Кӑна ӗнтӗ кӑҫал ҫак автономи 100 ҫул тултарнӑ ҫӗре ҫак кӗнеке кӑна мар, кӗнеке-альбом кӑна кӑлармастпӑр ӗнтӗ эпир, питӗ нумай мероприятисем ирттеретпӗр. Иртнӗ эрнере кӑна эпир уҫрӑмӑр хамӑр ҫак курав залӗнче ӗнтӗ ҫӗнӗ ҫуртра. Пушӑхӗн пилӗкмӗшӗнче. Ага, вот. Унта ӗнтӗ питӗ нумай ҫын пулчӗҫ, ҫамрӑксене эпир хамӑр патра мӗнле каламалла кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Ҫак выставкӑра, куравра ӗнтӗ пирӗн Сурский рубеж тетпӗр ӗнтӗ, оборонительный рубеж. Ҫав, вот, ҫав документсене унччен пит кӑтартман-ха ӗнтӗ эпир. Халь ҫак куравра вара чылай документ, мӗнле каламалла, уҫӑлчӗ темелле, халӑхсем патне ҫитертӗмӗр. Тата ҫак куравра самый мӗнле тӗлӗнмелли ӗнтӗ ҫырусем, вӑрҫӑран ҫырнӑ ҫырусем. Эпӗ кӑтартса та патӑм. Тӑххӑрмӗш майра ҫӗнтерӳ тесе йышӑннӑ пулсан, ҫӗнтернӗ пулсан, вара 15-мӗш майра ҫырнӑ ҫыру пур. Ҫав тӗлӗнсе каймалла пӑхсан куҫҫулӗсем те паллӑ. Чӑнах та ҫавӑн пек. Республикӑна илсен ӗнтӗ, конечно, кайран ӗнтӗ автономи хыҫҫӑн республика пулнӑ. Пирӗн чӑвашсем тӗрлӗ регионсенче саланнӑ. Питӗ нумай, Ҫӗпӗрте нумай, Дальний Востокра тепӗр ӗнтӗ питӗ нумай. Вара ҫак чӑваш центрне ӗнтӗ автономине туса хурас тесе Эльмен, Семен Эльмен питӗ нумай тӑрӑшнӑ. Тата ыттисем те чӑвашсене пурне те пуҫтарса пӗтереймен ӗнтӗсене. Ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ тума чӑнах та ӑслӑ ҫынсем, вӗреннӗ ҫынсем нумай кирлӗ пулнӑ. Вӗсене, вӗсене ӗнтӗ хамӑр кунта Шупашкара пуҫтарнӑ. И кайран малалла ӗнтӗ унта аталанса пынӑ республика майпен. Вӗренӳ заведенийӗсем те, сыхлав учрежденийӗсем, ҫав тӗрлӗ предприятисем уҫӑлса пынӑ ӗнтӗ. Ҫынсем пӗтӗмпе документсем архивра. Ҫав архивра, ҫав документсем тӑрӑх ӗнтӗ эпир усӑ курса ҫакӑн пек мӗнле каламалла, кӗнекесене те ҫыратпӑр, тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Тата ӗнтӗ ҫак кунсенче чӑнах та питӗ архива пырса ҫӳрес текенсем нумай. Пирӗн вулав ҫуртӗнче те, залӗнче те ӗҫлеҫҫӗ. Ачасем ҫӳреҫҫӗ-ха? Шкул ачисем, садикри ачасем те ҫӳреҫҫӗ. Килсе унта ӗнтӗ эпир викторинӑсем пек ирттеретпӗр. Вӗсем чӑнах та упраса хӑварччӑр. Тата мӗн пулса иртнисем пирӗн патӑрта документсем урлӑ курччӑр тесе. Вара эпир студентсем, студентсем тесем чӑнах та пирӗн, пирӗн патӑрта хӑйсен контрольнӑй ӗҫӗсене те тӑваҫҫӗ. Мӗнле каламалла, пирӗн патӑрта вӗт-ха кандидат наук, доктор науксем ҫавсем тесем хӑйсен ӗҫӗсене пурте пирӗн патӑрта ҫыраҫҫӗ. Ҫах та паян питӗ кӑмӑллӑ калаҫу пырать. Ыйтмалли питӗ нумай, анчах та вӑхӑчӗ шел те сахал. Галина Васильевна, эп сире тепӗр хут тав сӑмах каласшӑн. Паян ҫакӑн пек ир-ирех пирӗн пата хӑнана ӗҫнӗшӗн тата паллах, нумай пулмасть иртсе кайнӑ пӗтӗм тӗнчери хӗр-пикесен кунӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Сирӗн татах та ҫӗнӗ утӑмсем тумалла пултӑр, ҫитӗнӳсем пулччӑр тата, паллах, сывлӑх пултӑр. Тавах сире пирӗн пата хӑнана ӗҫнӗшӗн. Тавтапуҫ. Тепӗр хут туссем аса илтеретӗп. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин культура министерствин патшалӑх истори архивӗн директорӗ, истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Галина Васильевна Ертмакова пулчӗ. Туссем, питӗ кӑмӑллӑ калаҫу пулчӗ, чӑнах та. Чи кирли пирӗнпе пӗрле пулни. Сирӗнпе Чӑваш наци телевиденийӗнче ир пулсан кӑларӑм эфирта тепре тӗл пуличчен.